Tij Lis thiab tij Lis tus hluas nkauj lawv twb ua drama tag twb txog lawm na, lawv qhov drama na, tiam sis tseem tshuav peb cov drama comment no. Lawv, nej pheej comment tuaj tias twb mas pas pas tag lawm, twb mus los ob peb hmos tes twb mas pas pas tag lawm. Yuav mag tsis mag los nej nco ntsoov, nej yeej paub zoo tias tus hluas nkauj ntawd nws tsis txaus siab mus yuav tus ntawd na. Es nej nyiam tias sawv rov qab los nws tus hluas nraug los nws tus hlub puas yuav txais, leeg txais tau nws lawm? Leeg txais tau kawg mas. Tus neeg uas yus hlub yus ces nws yeej leeg txais tau na. Thiab txawm nws leeg txais tsis tau los tsis ua cas na yom. Zoo dua yus mus yuav tus neeg uas yus twb tsis txaus siab hlub, yus twb tsis nyiam nws ib qho me me no, tseem muab yus zij mus yim ua ntxub nws no yom. Thiab tseem ua rau yus puas suab puas npe thiab. Es nej xav tias ib yam li lawv cov los kho ces lawv yuav koj xwb le no na. Lus no ces kuv yuav kuv na, kuv nyob kuv, nej twg kom nej tuaj zij kuv. กฎหมายมี, nej twb paub tias muaj กฎหมาย nej tuaj zij kuv. Es tsam no ces kuv kom kho ces kho xwb, kuv tsis le kom nej tuaj zij los yom. Tam sim no ces qhov teeb meem ces qhov no ces twb dhau lawm, tiam sis kuv xav paub tias nej muab paj hlwb qhov twg xav hais tias mus peb hmos ces twb mas pas pas tag lawm. Qhov no kuv xav paub tias nej muab paj hlwb, nej noj mov mus ua quav los yog nej noj mov mus ua paj hlwb? Es nej ho xav tau li ko. Nej lub paj hlwb na poob mus saud puas muaj thiab yom? Cov nej xav tau npaum li ko xwb na los cov phooj ywg.